Srpske dečije knjige vam predstavljaju engleski, kroz igru do znanja. Učenje engleskog jezika uz pomoć radne sveske, engleski kroz igru do znanja, bit će veoma lako. Slike i stihovi olakšat će detetu da nauči brojanje na engleskom, a zadaci koji su zasnovani na crtanju, bojenju i povezivanju omogućit će detetu da usvoji reči kojima se imenuju delovi tela, prostorije u kući, nameštaj, članovi porodice, domaće i divlje životinje, voće i povrće, zatim odeća i obuća, osjećanja, radnje, boje, oblici i veličine. Uz pomoć rečnika i zanimljivog kviza znanja na kraju radne sveske, dete će moći da utvrdi ono što je naučilo na engleskom jeziku. Stečeno znanje pomoći će mu da samo kreira rečenice i da sigurnim koracima nastavi sa učenjem ovog svetskog jezika koji je neophodan u opštem obrazovanju. Engleski, kroz igru do znanja.